Wunpawng Mungdan Shalawp Hpyen Dap KIA masam 5 dap ba, masam 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Waimaw, Nangzaw Yang makau, N-gaw Yang bum kaw July 11 ya shani, hkying 11 aten kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Tamma 8-8, Mapakha dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni, KIA hpyen dap nga ai ginra de, hpyen shamu shamawt htu shadut chyinglau lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, shana de hkying 2 manit 15 aten daram du hkra, gasat poi matu manoi byin wa ai re hpe, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasat poi byin ai aten, Waimaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Khalaya 58 dap ni, gasat poi byin ai shara de laknak kaba ni gap bang ai lam mung nga ai re. Dai hpang shana de, hkying 2 manit 50 aten daram kaw na gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni a helicopter lahkawng hte numdaw lahkawng lang wa gap gasat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. July shata 10 ya shana de, hkying 5 manit 45 PM aten daram hta mung, dai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni, Nangzaw Yang makau grup yin hkan hpyen shamu shamawt hkawm ai majaw, maga lahkawng kaw na, laknak kaji kaba ni hte gap gasat hkat ai lam mung nga sai re hpe chye lu ai.